Some go say, "Give to Caesar what belongs to Caesar, give to God what belongs to God." Say this guy dey play secular songs no mean say he no know God. They say, "Those that knows their God shall do great exploit, and he shall renew their strength." Oh, my people, my people, hey, hey, come and see me. Oh, lo, lo, lo. Oh, lo, lo, lo. Buga, oh. Rema don dey buga. Una know say when this guy land Delta State, Benin City, see wetin dey do am. Omo, my brothers and sisters, make money. The Bible no make mistake wey talk say money answered all. That money is a defense. Whether him dey take paraga o, whether him dey take nkwali o, whether him dey take which kind igbo wey long like Shiran igbo o, nothing concern am. Leave am for God. Na so God want am. Na so God don create am. Na so some people dey talk o, no be me talk am. My people, I say make I come here na this very moment and I say good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey you dey hear me, where you dey watch me from. If na your first time for this channel, just do well to like, subscribe, share, put your comment in the comment section, and do well to hit the notification bell. No be like Victor Osimhen dem o, no be like Don Jazzy dem, no be like all those celebrities dem wey dey donate money give cross-dresser like Bobrisky. Person wey dey put fake bobby, put fake nyashi nyashi, put everything fake fake, go dey snap as mami water, mami water power, a powerless power. But na wetin we go take am do, a powerless power. My people, una see Rema. Now, I be no know. I be no know say Rema na Christ Embassy brought up. Omo, Pastor Chris Oyakhilome, na him boy be this. Him say him trace back, go back to the root. That when he was down, na the church wey pray for am, my people. No be like some people o. Una know say, we hear wetin dey talk. Firstly, I'm not here to give myself any form of accolade or glory. I'm here to give God the glory. And I feel like it's important to give back because the church has embraced me, has prayed for me, has kept me very consistent with my spirit. Firstly, I want to give a pledge of 40 million naira to the infrastructure of the church. Oh, my brother, my sisters, una see pikin, eh? Hope say dem remember he's a worldly singer o, according to wetin person dey talk. Wetin concern am? My brother, go and make money. This Rema matter now wey I wan talk about now, I wan tell una wetin people, when I hear this matter, when I talk about am where I been dey, people come dey enter me, dey talk am say, eh, and all the money came from the worldly songs and worldly people paid him to come perform. So una see say sometimes church people go make you no go follow your dream. You no go follow your dream. Who give am the voice? Na God give am the voice. Whether him dey do anything or he no do anything o, leave am for God. Rema come back, he come recognize say, see where I come from o. So na from Christ Embassy, na the God of Christ Embassy na him bless Rema. Now make I ask o, where be those deputy Jesus dem wey dey talk say, make dem no dey do like this, make dem no dey invite this kind people come? My people, una see these people, huh? No allow anybody to mislead you. Anything wey you know say e dey good, do am. Eh? That is why they talk say rain no dey fall for one man roof. Whether the good, the bad, and the ugly, na all of them rain dey fall. All of una wey dey form deputy Jesus, na una well done o. Most of una spend una money on women. Some dey take drinks, but you never for one day give beggar 50 naira or 100 naira, even to buy food for fellow brother wey dey hungry. Not to talk of saying thank God o for providing the money for you. Poor people are always having headache on someone else's money. When they bless spend their money, you people think they didn't talk o. When some celebrity contributed money for Bobrisky, Deputy Jesus everywhere. Una see am ba? God bless Rema. And for the pastor who made the church to open shop for him mama, because Rema talk say when they were down, when be say nothing, nothing gum them. Oh God. See, serve God, my brother. Know God for yourself. If to say this boy no know God, say God bless am, say make him dey sing secular music, no mean say he no know God o. He still get the fear of God. Akonuche, they say, better than money. Wisdom is profitable to direct. Say for some people go talk say, if for remind they sing for church, now we will see whether you go get the money. But for the fact say he remember the pastor wey open shop for him mama, omo, this guy na God send. This is what the church is supposed to do. Help the widow and they bless the less privileged. No be the one wey be say dem go dey sell water for people. No be the one wey they go dey sell soap for people. No be the one wey be say they go build school. Wey be say woman wey dey sell akara for roadside, you go hustle money go pay tithe. E no go fit put him pikin for the school. Na wetin church suppose to do be this. Nigeria cannot give you what you want, but they can always talk down on you. But for the fact say this guy no allow anybody. Omo, Rema, this is commendable. This is very, very commendable to say the least. Rema, God go bless you so much. My brother in Christ Embassy, more grace to you. Those of una wey dey this church, make una dey do una own thing. Edo people is proud. Edo people are proud of you. You are really a son of the soil. Una remember say one be 1042. Abi na which arena be that? Better one. Wey be say Oba of Benin give am give. Whoa! Omo, man, thanks to God o. Rema, homeboy, na who get good heart, get good heart. And na who dey appreciate, dey appreciate. Thanks a lot for this gesture. Kudos, Rema. Well done. Well done. I keep telling you guys that once you do good, I tell you, I go blow the trumpet. But if you do the opposite, I go talk am. They say church does not bless anybody, but now you should be convinced that God can use church to bless his children. Rema, you will continue to rise to the top in music and investment. Hey, everybody say, he say, Rema, you try for this one. My people, una see say, once you do good, goodness and mercy, like Bible talk, we will dey follow you all the days of your life. Make una watch o, dey see am. If you dey meet the channel for the first time, just do well to like, subscribe, share, put your comment in the comment section, and do well to hit the notification bell, because this guy don try. Wetin you go do wey they go remember? Wetin you go do wey they say, he was one time this o, one time that in their life? No wonder this guy sing song, "Celebrate me, now I dey alive, I dey come back o." Rema, you too much, abeg.